Háic gorí ene bañc gas faiyé mottor dui tola bañdí félaiyé gór. Tóile cúruttu fúinnontí las fúinnontí soó, buzí faribá. Añára nizeré nize dabi gorí de, Arkani, Arkanor musólman, Ruáingga musólman. Accá, thík asé, mani loilam, Ruáingga musólman, añára Arkani. Tóile añára nizor decór mazé fíri zaibálla mukóttu hoói, mogor dilottú ekeral nogorí. Kiyólla hoi faro né? Nuaçer, eçé táki nofaijjúm, zagói foribóu, eén hoó, dui tala, tin tala dóre tottá mariyére gór ó bañdí féla. Hóde keén goijjúm? Afatoto táka forer. Te ítarar dhatagín hone loizagói? Sorkare loizagói. Tuáñrar onumoti asé néki eçé? Giya dui tala, tin tala bañdíbar? Sóiyi, onumoti to nái. Toóu añára bañdí diyé kanunor hélaf noó. Tarforóu e decór sorkarottú rahámot asé náki nái? Dhata loizaiyére ki eén abar di nofélar nái? Diyó félar. Mogor uá nuá, honó uggúa maincóre zudi sual goró, Arkanot zaiba goi né? Añára Arkan deci, añára Arkanor manúic, añárar zobin Arkan, añárar hána Arkanot, añárar solafila Arkanot. 100 maincór bútottu zudi fusár gorí baade 10 manúic faiba mane, sóiyi Arkanot zaibói de endilla manúic. Accá. Ar gúne hoóde, keéngorí zaitam, éçe Mog bagiye agagura gíri felaiyé, ítara loi felaiyé, éçe añára ítarattú ín ar loi faijjum néki, añára zaiyum néki, añára zai faijjum néki? Eén hoó, eén hoón mani ítarattú zaibálla mon nái. Thík hé. Yahá tak ki, háiddo ebbere homi zargói diya hóbor fúniyóre uddúa honó uggúa maincé añára Arkanot zaiyum ói de eén hoiyóre abas tulér, sinta gorér, ín nái. Ocubida nái, hóde hána homi zailé utor mikká hamot zaiyum ói diri. Há? Ocubida nái, hóde hána homi zailé hóde fua uggúa hóde bidecót asé de íte dim boóri. Há? Toi añáráttu komzuri honnán óiye dé? Eçé bútore komzuri honnán óiye, onorá zano né? Accá. Hámaka onorá zanibán. Zetará soón onorá to hámaka zanibán. Zudi onorár dilor mazé zana táke, komen goríban. Tóile one sek gorí soón, tuwai soón. Arkanot zoiya manúic asé ki nái? Ze bái ende añár bídiyo soór, dhákor dhukór manúic, one bídiyo yián saái bade dui hái mari uggúa maincóttu fusár goríba. Tuñí ki Arkanot zaiba gói? Ó, zaiyum, hóde ehón zaiyum. Abar hoóibo de, eçe tó Mog bagi eilla eilla gorí gorí táikke, eçe añára keéngorí zaiyum? Añára tó sorkar nooli zar, añára zaiyum keéngorí? Eén hoó. Eén hoó de kiyólla? Íba zaito nohoó de tólla hoó de yían. Buijjó né? Sóiyi zoiya ókkolóttu sukóttu faní órrai neli zaibói. Há, bazi ókkol, aññí tó ehón faitam bóli ehón zaitam moi. Eé? Ehón faitam bóli ehón zaitam moi, zai nofarí de. Añáttu eçé eksanot gom nolager. Sukóttu faní zaibói. Hodúne? Ziín éntu aábiccór mazé balur sorot, buçot, manúic duk fai, dán kuça fai, ikká gulir abas, mora dekí, mora úñri, guli hái aiccé dé uddúa, 90% maincóttu ín bekkín foóra giyói. Thík hé. Siríf 10% maincóttu ki asé? Monot asé. 10% maincóttu monot asé dé cúdu. Aró 90 zon maincór, 100 maincór bútore 90 zonottú foóra giyói. Tóu Arkan ailla ailla, eçé háidde faiye, háidde faiye loi de. Eçé ek lombor hána, dui lombor leftin. Buijjó né? Mogor decór mazé zoiya bicí hom faiba. Hoói no fari añárar bútore ki óiye. Cáyed óite fare, kessú komzuri óite fare. Soóna onorá tuaiyére. Añára honó ekzone duizone honó, tuáñra zo, añára nozaiyúm, eéngor, oóngor, añára honó eén hoói nofaijjúm honíkkare. Zargán tattú kucíc gorá foribóu, zar ham tattú dóri lowa foribóu. Tuáñttú búk lagilé tuáñttú hána kúziyóre háwa foribóu. Buijjó né? Ínor babote boóut wakiya asé, hotár céc nái, cúru asé dé céc nái. Boóut kaháni ín. Ín abar ar din fore hoiyúm. Aziya tarforó aññí ekká kúci gorí onorár muúntu e ziníc duwá tinnwá bídiyo onorá lagatar dekíle dekít faro, nodekíle lamattúno zai sai faribá, ar noóile zudi dhálamma bec kom óile ar uggúa uottú aibó, buijjó niya? Háir, dua háir goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bekkún bála tákiba.